Пуҫа тутӑр ҫыхмасан мӗн ҫыхас? Юратнӑ тумтирӗм те пӗр ҫакӑ кӑна. Сирӗн пата килмесен ӑҫта килес? Юратнӑ тӑванӗсем те пӗр эсир кӑна. Аван-и, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, халӑх юрри-ташшине чунтан савакансем. Эх, юррӑм янӑра кӑларӑм, сирӗн тӗпелӗре Ҫӗнӗ ҫул саламӗпе васкать. Мӑрьере ҫил-тӑман шӑхӑрать, Хӗл Мучи Ҫӗнӗ ҫул парнисене валеҫме ҫула тухать. Эпир те сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, Ҫӗнӗ ҫул парнипе савӑнтарма васкатпӑр. Кӑҫалхи кӑларӑмсенче кун ҫути курнӑ чи илемлӗ те чи ытарлӑ самантсене пухса пуян кӑларӑм хатӗрлерӗмӗр, хаклама кӑмӑл тусамӑр. Ырӑ лаша ҫула юратать те Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ырӑ ӗҫе юратать. 2014 ҫула Культура ҫулталӑкӗ ятпа ирттернӗрен Эх, юррӑм янӑра ярӑмӑн кӑларӑмӗсене те пысӑк хавхаланупа калӑплама тӑрӑшрӑмӑр. Халӑхӑмӑрӑн чӑн-чӑн пуянлӑхне пухрӑмӑр. Хамӑр республикӑра пурӑнакан хастар ентешӗмӗрсен пултарулӑхӗпе пӗрлех Пушкӑрт, Тутарстан республикисенче, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсен пултарулӑхӗпе те тӗлӗнтерме тӑрӑшрӑмӑр сире. Трак енсем хӑйсен пултарулӑхӗпе тыткӑна илчӗҫ пире, ҫӑварни уявне илсе ҫитерчӗҫ. Катаччи чупса, ҫуллӑ икерчӗпе, вӗри чейпе сӑйларӗҫ, иксӗлми пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Хӑйсен тӑрӑхӗнчи йӑла-йӗркесене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ Трак ен ансамбле ҫӳрекенсем. Фольклор ушкӑнӗ 21-мӗш ҫул аталанать пулсан та чунӗпе ҫав тери ҫамрӑк. Ушкӑна ҫӳрекенсенчен чи асли вара 80 ҫулта. Ертӳҫисем расна пулнӑ ансамблӗн. 1997 ҫултан пуҫласа фольклор ансамблӗн ячӗ те, ертӳҫи те ылмашӑннӑ. Николай Никоноров ертсе пыма тытӑнсан ансамбль сӑн-сӑпачӗ те, репертуарӗ те сисӗнмеллех улшӑннӑ. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет. Пӗрле пурӑннине мӗн ҫитет, тесе ахальтен каламан ваттисем. Чӑваш Ен ҫӗрӗ чылай халӑхшӑн тӑван кӗтес пулса тӑнӑ. Тӗрлӗ культурӑллӑ, йӑла-йӗркеллӗ халӑхсем пур-пӗрех ҫав тери килӗшӳллӗ те ҫураҫуллӑ пурӑнаҫҫӗ. Анатри чӑвашсем пурӑнакан районсенче, сӑмахран, ҫума-ҫумӑн чӑвашсемпе мишер тутарӗсен ялӗсем вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫураҫулӑх вӑрттӑнлӑхне пӗлес тесе эпир Каҫал тӑрӑхне ҫитсе килтӗмӗр. Ферит Абдуллович, эпир паян ҫак Каҫал тӑрӑхне килсе ҫитрӗмӗр. Ҫав тери хӑйне евӗрлӗ тӑрӑх сирӗн. Кунта тутарсем те, мишер тутарӗсем, ҫавӑн пекех чӑвашсем те ҫума-ҫумӑн пурӑнаҫҫӗ, килӗштерсе, хисеплесе пӗр-пӗрне кӑмӑлласа пурӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Кӑмӑлла пурӑнаҫҫӗ. Лайӑх пурӑнаҫҫӗ тени ӑнлантарать. Эпир чӑвашсем, тутарсем тахҫанах пӗрле пурӑнатпӑр. Вун пиллӗк, вун улттӑмӗш ҫул кассӑрсенче эпир кунта тутарсем те, чӑвашсем те ҫак кунта килсе вырнаҫнӑ. И халь пиллӗкҫӗр, ултҫӗр пин ҫур пулин Ҫампа пӗрле лайӑх кӑна пурӑнатпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне поддержать тӑватпӑр. Вӑл ҫампа эпир ӗнтӗ лайӑх пурӑнмасан юрлаймастӑн та, ташлаймастӑн та. Ҫампа пирӗн пурнӑҫ юрӑ ташши пек иртсе пырать. Каҫал халӑх фольклор ушкӑнне пӗр иккӗленмесӗрех Чӑваш Енри чи сумлӑ халӑх фольклор ушкӑнӗсен йышне кӗртме пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем шӑпах хӑйсен вырӑнти йӑли-йӗркине, юрри-ташшине упраса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Павлов тӑрӑшнипе ансамбль пуян репертуар йӗркеленӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе ӑҫта кӑна ҫитсе тӗлӗнтермерӗҫ ӗнтӗ вӗсем. Хула ачисем чӑваш чӗлхинчен, юрри-ташшинчен йӗрӗнеҫҫӗ тесе шутлатӑр-и? Ахалех. Ӗненместӗр пулсан Ҫӗнӗ Лапсар поселокне ҫитсе курӑр. Алевтина Щетинина тӑрӑшнипе ҫак поселокра чӑвашлӑх тапса тӑрать. Хальхи ачасемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхине пӗлмеҫҫӗ ачасем. Ашшӗ-амӑшӗсем ытларах вырӑсла калаҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи кирлех те мар тени сне те илткелетпӗр эпир. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш класра йывӑртарах лекет. Пӗрремӗш класран малалла вара иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш классенче ачасем хӑйсемех уҫӑлса ҫитеҫҫӗ. Пирӗн пата ҫӳрекен ачасем татах та хӑвӑрт чӑваш чӗлхине вӗренме пуҫлаҫҫӗ тесе калас килет манӑн. Ача-пӑчана мӗне вӗрентетӗр эсир? Чӑваш юрри-ташшисене, йӑли-йӗркисене мӗне вӗрентсе пыратӑр? Ачасемпе мӗнле ӗҫлеме пуҫлатпӑр ӗнтӗ эпир? Паллах ӗнтӗ вӑл ачасене ача-пӑча вӑййисене вӗрентмелле. Вӗсемпе ӗҫлесе каяс тесен вылямалла ачасемпе, калаҫмалла чӑвашла, юрламалла, ташламалла. Каллех эпир ташлас, юрлас тесессӗн пысӑккисен ташшисене ташлаттараймастпӑр. Каллех ача-пӑчалла ташламалла. Хамӑн та ачалӑха аса илмелле. Ачалла вылятпӑр. Тепӗр чухне вӑйӑсем шухӑшласа тупатпӑр, хӑйсемех шухӑшласа тупаҫҫӗ. Питӗ лайӑх вӗсем тӗслӗхрен эпир пуҫлатпӑр, асанне мӗн тӑван вӑйӑран. Питӗ лайӑх ӑна вӗсем, питӗ вылясшӑн, питӗ килӗшет вӗсене. Мӗне вӗрентетпӗр ӗнтӗ эпир? Чӑваш халӑх юрри, ташшине, хамӑр пӗлнине вӗсене вӗрентсе хӑварас килет. Пӗлччӗр тесе калас килет. Ачасем, ачалӑх вӑл пирӗн пуласлӑх тесе каласшӑн эпӗ. Ачасем пӗлсессӗн пирӗн чӑваш халӑхӗ пӗтмест пулин те юрри-ташшисене вӗрентсе пырсассӑн, вӑййисене, йӑли-йӗркисене ӑнлантарса пырсассӑн, вӗрентсе пырсассӑн чӑвашлӑх пӗтмест. Апла пулсан пирӗн пуласлӑх пурах. Пирӗн пуласлӑх пурах, чӑнах та. Улӑп паттӑрсем кӑмӑлланӑ Патӑрьел тӑрӑхӗ паянхи кун та хӑйӗн пултаруллӑ ҫыннисемпе мухтанма пултарать. Ӗҫре те хастар, юрӑ-ташӑра та маттур вӗсем. Пирӗн ҫак фольклор ушкӑнӗ ӗнтӗ вӑл. Мӗнле каламалла? Эп хам та тӗлӗнетӗп, хам та савӑнатӑп. Вот тӗрӗссипе каласан, Пӗрне калан, пан каймалла. Вӗсем пирӗн нихҫан та кай, каймастпӑр, тумастпӑр тесе каламаҫҫӗ. Пӗрне калан, теприне ӗлкӗрейместӗн. Ҫас ҫитетпӗр, ҫавӑтӑх пыра ҫитеҫҫӗ тӑваҫҫӗ. Патӑрьелти ҫул ҫӳревре эпир Аслӑ Арапуҫӗнчи Шуҫӑм тата Илем халӑх фольклор ушкӑнӗсемпе, Каншелти Ҫӑлкуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗпе тата Шӑхачри Умарина Ирҫе Ҫармӑс ансамблӗпе паллашрӑмӑр. Мӗнле маттурсем эсир! Чӑвашсем те, ирҫе ҫармӑссем те пӗр ҫӗр ҫинче пурӑнатӑр, туслӑн ҫураҫса пурӑнатӑр. Хирӗҫместӗр пуль? Нихҫан та ҫук. Шӑхач ялӗнче вара ҫакӑн пек мӗнле калама, уникаллӑ ансамбль теме пулатчӗ ӗнтӗ. Виҫӗ тӗрлӗ чӗлхепе юрлаҫҫӗ те чӑнах ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Чӑнахах та виҫ тӗрлӗ чӗлхепе юрлапӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн ялта чӑвашӗ пур, ирҫи пур, вырӑсӗ пур. Никама та пирӗн кӳрентерес килменнипе эпир виҫ чӗлхепе юрлатпӑр. Ну, маттурсем. У Марина тени мӗн пулать-ха вӑл? Улмуҫҫи тени пулать е урӑхла каласан панулми йывӑҫҫи. Халӑх пултарулӑхне аталантарассишӗн чунтан-вартан тӑрӑшаҫҫӗ Патӑрьелсем. Ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫак ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Аслӑ Арапуҫӗнчи вӑтам шкулти Ҫӑлкуҫ ача-пӑча ансамбле ҫӳрекенсем юрра-ташша ҫав тери ӑста. Ну, маттурсем, тӗлӗнтеретӗр-и Арапуҫсем? Елена Федоровна, эсир тахҫантанпах ӗҫлетӗр-и ачасемпе? Мӗнле ырӑ ӗҫ туса пыратӑр? Шкулта ӗҫлеме пуҫланӑранпах мӗнле шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ, ҫавӑн пекех купӑс ман юлташ пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Пирӗн Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ Ҫавӑн пек йӗркелерӗмӗр эпир. Ҫӑлкуҫ вӑл шӑнкӑртатса юхакан шывӗ те, ӗҫсе тӑранмалла мар пархатарлӑ уҫӑ шывӗ те ҫавӑнтах. Пирӗн кружокра та ҫӑлкуҫри пекех эпир вӗреннӗ хушӑра канса илетпӗр ачасемпе. Тӗслӗхрен, уроксенче вӗренсе ывӑнаҫҫӗ, эпир юрлатпӑр, ташлатпӑр та пирӗн мӗн ывӑнни иртсе каять. Вот Ачасем чӑнах ывӑнни иртсе каять-и? Каять, Хаваспах ҫӳретӗр-и юрлама ташлама? Юрлашӑн та мар тет, ташлашӑн та мар тет, килсе ҫитнӗ хӑнасене пӑхса тӑрасшӑн тет, килсе ҫитнӗ хӑнасене пӑхса тӑрасшӑн тет, пӑхса тӑрасшӑн тет. Чӑвашшӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ, тесе ахальтен шӑрантармаҫҫӗ пирӗн сӑвӑҫсем. Пирӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн йӑхташӑмӑрсем кирек ӑҫта пурӑнсан та хӑйсен халӑх пултарулӑхне манмаҫҫӗ, юрри-ташшине, чӗлхине аталантарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах аякри тӑванӑмӑрсен пултарулӑхӗпе паллашас тӗллевпе эпир Тутарстан Республикине килсе ҫитрӗмӗр. Кунти Ҫырчалли хулинчи тата Пӑва районӗнчи Рункӑ салинчи пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллаштарӑпӑр. Йӑхташӑмӑрсене ҫитсе курас тесе аякри ҫула тухрӑмӑр. Ҫырчалли хулинчи чӑвашсен пӗрлешӗвӗн хастарӗсем пире ырӑ йӑлапа ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Хӑнана пӑхас йӑла пирӗнтен тухман. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине. Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ. Чӗкеҫ ушкӑнӗнче юрлакансем пурте чунтан чӑваш юрри ташшине кӑмӑллакансем ҫӳреҫҫӗ вара нумай-нумай ҫул. Эп пӑхатӑп та кунта аслӑ ҫулхи ҫынсем кӑна мар, ҫамрӑксем те пур сирӗн хушӑра. Мӗнлерех явӑҫтаратӑр-ха ку ӗҫе вӗсене? Пирӗн хулара ҫамрӑксем чӑваш юррине питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсенчен ялсене килнӗ хӗрсем, йӗкӗтсем вӗренме килеҫҫӗ те вара вӗсем куна пӗр-пӗринчен илтсе пирӗн пата килеҫҫӗ. Ӑна хӑшӗ-пӗрне качча паратпӑр, ачисем ҫуратаҫҫӗ. Ачисем ӳссе ҫитсен каялла пирӗн пата килеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пирӗн истори. Кӗрхи кунсем ҫитсессӗн хӗвел ӑшши пит паха, ватлӑх кунӗсем ҫитсен ӑшӑ кӑмӑл пит паха. Ҫӗнӗ Мӑратри асаттепе асаннесем пирки шӑпах ҫавӑн пек калама пулать. Ҫулӗсемпе 70 урлӑ каҫнӑ пулин те вӑй-халне те, вашаватлӑхне те, савӑк кӑмӑл-туйӑмне те ҫухатмаҫҫӗ вӗсем. Тӑтӑшах Ҫӗнӗ Мӑратри культура ҫуртӗнче йӗркеленнӗ Ватӑ ӑшши клуба пухӑнаҫҫӗ маттурсем. Ҫак клубра хамӑр халӑхӑмӑрӑн авалхи йӑлисене упраса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑййа тухни, улах ларнисене аса илсе, тахҫан кулленех пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗле чӗртсе тӑратса, пир ҫапса тӗртнине, ҫӑм арланине аса илсе ҫамрӑксене вӗрентсе хӑвараҫҫӗ вӗсем. Ирина Мартынова ертсе пынипе ватӑ ӑшши клуба ҫӳрекенсем тӑтӑшах ял тӑрӑхӗнчи, район шайӗнчи уявсене хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Сар хӗвел те ҫулӗпе пит ватӑ. Пурпӗрех ун ӑшӑ шевлисем. Ҫӗнӗ Мӑратри асаттепе асаннесен хавшаман-ха ҫамрӑк чунӗсем. Еплерех хура хуҫса ташлаҫҫӗ? Ватӑ ӑшши клуба ҫӳрекен Ольга Ильинична Басникова вара пуринчен ытла тӗлӗнтерчӗ пире. 80 урлӑ каҫнӑ пулин те паянхи кун та балалайка калать маттур кинемей. Ҫамрӑк чухнех калама вӗреннӗ те, халӗ те алӑран ямастӑп, тет Ольга Ильинична. Ҫӗнӗ Мӑратри культура ҫуртӗнче никӗсленнӗ Шурӑмпуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗ Тукай ял тӑрӑхӗн илемӗ те мӑнаҫлӑхӗ. 1995 ҫулта Ольга Андреевапа Михаил Бархонов купӑсҫӑ тӑрӑшнипе чӑмӑртаннӑ ансамбль. Юлашки ҫулсенче фольклор ушкӑнӗн тилхепине Галина Геннадьевна Степанова тытса пырать. Ансамбль юрӑҫисем хӑйсен тӑрӑхӗнчи юрӑ-ташӑсене пухса илсе пуян репертуар йӗркеленӗ. Халӗ ав хӑйсен пултарулӑхӗпе ӑҫта кӑна ҫитсе курса тӗлӗнтермеҫҫӗ-ши? Чашки-чашки сарӑ мӑйӑр кампаларса ҫием-ши? Лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран. Тукай ачисем хӑйсен халӑхне чунтан юратакан, унӑн иксӗлми пуянлӑхне, чӗлхине, юрри-ташшине, историне, йӑли-йӗркине сума суса хисеплекен ачасем пулассинче пӗрре те иккӗленместӗп. Ҫак ӗҫре, паллах, вӗрентекенӗн тӳпи пысӑк. Ӳнер шкулӗнче фольклор уйрӑмне ертсе пыракан Галина Геннадьевна Степанова хӑйӗн пархатарлӑ ӗҫӗпе малашлӑха кӗпер хывать, ачасен чун-чӗринче ырӑ вӑрлӑх акса хӑварать. Ҫамрӑк ӗмӗр, ҫамрӑк ӗмӗр, ҫамрӑк ӗмӗр иртиччен. Ай, тӗлӗнтертӗр Тукай ачисем, мӗнлерех хитре шӑрататӑр вӗт-ха. Кам сирӗнпе ҫакӑн пек ӗҫлесе пырать, каласа кӑтартӑр-ха пире. Степанова Галина Геннадьевна. Ну, Галина Геннадьевна, ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ туса пыратӑр эсир. Пирӗн халӑхӑмӑрӑн юрри-ташшисене вӗрентсе пыратӑр. Ҫак япалана туса пыма хӑҫан вот сирӗн шухӑш пырса тиврӗ? Хӑҫан тама туса пыратӑр? Ҫак чӑваш юррисене эпир тахҫанах юрлама пуҫланӑ. Ун чухне фольклор сӑмахӗ те пулман пулӗ. Ну, ялта это, ялти юрӑ-ташӑсене ваттисем юрланине курнӑ. Ҫавӑн пек вара вӗренсе пырса халь ӗнтӗ фольклор ушкӑнне уҫма май килнӗ пилӗк ҫул кала. Пӗр ушкӑн вӗренсе тухса карӗҫ. Ку ачасем иккӗмӗш ҫул вӗренсе тухрӗҫ ӗнтӗ. Кӑҫал виҫҫӗмӗш класа каяҫҫӗ темелле. Фольклор ушкӑнӗ «Шӑпчӑксем» ятлӑ пирӗн. Айтӑр киле кайччен пӗр ташӑ ташласа иле. Давай ташласа иле! Тапӑрах сикере, урапине хуҫарах, эпир тепре килте ҫӗре ҫӗнни туса хуҫарах. Аннене те хуман эп, аннене те хуман эп, Мускаври радио ҫинчи майрасене хунӑ эп. Эп юрлама юратап, эп ташлама юратап, юрласа та ташласа та хам чуна савӑнтарап. Виселица, виселица, виселица тумалла, шӑнса тӑракан чӗрене ташласа йӑпатмалла. Аякри тӑван инҫе пурӑнсан та чунӑма пит ҫывӑх тесе ахальтен каламан ҫав. Чӑваш Республикин тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те пӗр ҫемьере ӳснӗ пӗр тӑван пекех питӗ хаклӑ пирӗншӗн. Еплерех пурӑнать-ха аякри тӑванӑм? Халӑх юрри-ташшине манӑҫа кӑларман-и? Ҫак ыйту хуравӗсене уҫӑмлатас тӗллевпе эпир сирӗнпе Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районне килсе ҫитрӗмӗр. Ку тӑрӑхри Чӑвашкасси тата Аслӑ Нагаткка ялӗсенчи пултаруллӑ ҫынсемпе паллаштарас тетпӗр сире. Чӑвашкасси ялне уҫҫӑнах чӑвашлӑх ҫӑлкуҫӗ теме пулать. Ҫак хӑтлӑ ялта паянхи кунччен те тӗне кӗмен чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Самана улшӑннӑҫемӗн, паллах, чӑн чӑваш тӗнне упракан ҫемьесем православи тӗнне йышӑннӑ йӑхташӑмӑрсемпе хутӑшса пынӑ. Ҫапах та тӗне кӗмен ҫемьесем ӗлӗкхи йӑлана паянхи кун та пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Авалхи йӑла-йӗркене, юрра-ташша упраса хӑварас ӗҫре Чӑвашкассинчи Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗ пысӑк тӳпе йышӑнать. Ансамбль юрӑҫисем хӑйсен тӑрӑхӗнчи йӑласене манӑҫа тухма памаҫҫӗ. Ак паян та хаваспах вӑйӑ картине тухнӑ. Курманчӗ, курманчӗ, ӑшшӑнтарма ҫиткен вӑл ҫӗре каять ҫак вӑйӑ. Ансамбле пуҫарса яраканӗ, ҫак тӑрӑхра культура вучахне аталантараканӗ Родион Петрович Кириллов пулнӑ. Турӑ панӑ ҫын, теҫҫӗ Родион Петрович Кириллов пирки тӑван ялӗнче. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче унӑн ырӑ ятне пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Чаплӑ купӑсҫӑ, баянист, пултаруллӑ ертӳҫӗ, Чӑвашкассинчи тата Ҫӗнӗ Улхашри халӑх хорӗсен пуҫаруҫи тата ертӳҫи, Чӑвашкассинчи культура ҫурчӗн ертӳҫи Родион Петровичӑн ырӑ ӗҫӗ вӗҫӗ-хӗррисӗр. Вӑл тӑрӑшнипех 1987 ҫулта Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗ те йӗркеленнӗ. Ялта клуб пулман пирки халӑха пуҫтарма ҫӑмӑл пулман. Ҫапах та маттур ертӳҫӗ хавхалантарнипе хӗрӳ ӗҫҫире те, шартлама сивӗре те пуҫтарӑннӑ юрӑҫсем. Репетицисене ялти трактор бригадин ҫуртӗнче ирттернӗ. Ырӑ ҫыннӑн кун-ҫулӗ кӗске, теҫҫӗ халӑхра. Шел пулин те, Родион Петровичӑн пурӑнас ҫулӗсем вӑраха тӑсӑлман. Унӑн ырӑ ӗҫне малалла тӑсас тесе культура ӗҫ-хӗлне Родион Кирилловӑн ывӑлӗсем те пуҫӑннӑ. Кирилл Кириллов культура ҫуртне ертсе пыма тытӑннӑ. Евгений Кириллов илемлӗх ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Антон Кириллов, Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗн маттур купӑсҫи. Ялта пирӗн питӗ чаплӑ вӑйӑҫӑ пурччӗ. Палля Ваҫҫи тетчӗҫ. Ҫав Палля Ваҫҫи купӑспа калани илтсе тӑман куҫҫуль туса кайчӗ. 77 хӗлӗхлӗ сасӑ инструменчӗсем, калама ҫук ҫепӗҫ кӗвӗсем, чун-чӗре варрине кӗрсе юлакан кӑмӑллӑ юрӑсем. Ҫакӑн пек ытарлӑ пурлӑх ҫуралать унӑн аллинче. Сӑмах паллӑ композитор, юрӑҫ, купӑсҫӑ, чӑваш халӑхӗн кӗвӗ инструменчӗсене ӑсталаканӗ, Сӑрнай халӑх юрӑ ансамблӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Лазаревич Эриванов пирки пырать. Чӑваш вӑйӑҫисен элтеперӗ теме пулать пулӗ Николай Лазаревича. Паянхи кун Чӑвашра унӑн ятне пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Чӑн ӑстасем халӑхран тухаҫҫӗ тесе ахальтен каламан. Пӗчӗк Микулай та тӑван халӑх пултарулӑхӗн сӗткенне мӗн ачаранах чун-чӗрипе туйса илме пултарнӑ. Николай Лазаревич ӗҫ-хӗлне хаклама виҫе те шутласа тупман. Чылай ҫӗрте ӗҫленӗ пултаруллӑ кӗвӗҫӗ. Мускавра та, Каҫалта та, Шупашкарта та, Патӑрьелте те культура уй-хирӗнче ырми-канми суха тунӑ. Шӑпа Николай Лазаревича Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе ҫыхӑнтарнӑ. 1979 ҫулта вӑл Сӑрнай юрӑ ансамблӗ пуҫарса янӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗлӗнмелле илемлӗ Пушкӑрт Республикин ытамне путрӗ. Ҫӳллӗ сӑртсем, айлӑмра вырнаҫнӑ ялсем, вӗҫӗ-хӗррисӗр ҫеҫен хир. Ҫав тери хитре тавралӑхра пурӑнаҫҫӗ пирӗн йӑхташӑмӑрсем. Пирӗнпе йӗркеленӗ тӗлпулӑва вара тӗрлӗ районти пултаруллӑ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Пелепей, Мияки, Ермекей тӑрӑхӗсенчи юрӑ-ташӑ ӑстисем пухӑнчӗҫ. Шупашкарти тӑванӑмӑрсем! Еплерех пурӑнатӑр-ха, мӗнлерех чупатӑр? Ну, маттурсем, кунта пушкӑрт халӑхӗ хушшинче, тутарсем хушшинче, тӗрлӗрен халӑхсем хушшинче мӗнлерех аталанса пыратӑр? Лайӑх. Лайӑх. Питӗ лайӑх. Хирӗҫместӗр пуль, кӗрешместӗр пуль? Нихӑҫан та. Ун пекки пулман. Ну, маттурсем. Халӑх юрри-ташшине те ҫавӑн пекех упраса пыма тӑрӑшатӑр-и? Тӑрӑшатпӑр. Ялтан яла юррисене, ташшисене пуҫтарса ҫӳресе, ҫамрӑксене вӗрентсе пырса хамӑр та аталанса пыратпӑр. Ваттисенчен пӗрре те кая юлса пымастпӑр. Пире вара мӗнле калама жюри пек чи ваттисем хакласа пыраканӗсем те пур. Кашни ялтах хӑй ваттисем пур. Нимене, нимене, тӑванӑмӑрсем! Айтӑр пурте нимене! Айтӑр пурте нимене! Пӗр-пӗрине пулӑшар! Ял-йыш та пускил! Айтӑр пурте нимене! Кума кулине, каяр-ха нимене! Пелепей тӑрӑхӗнче пӗрремӗш юпана лартакансем чӑвашсем пулнӑ теҫҫӗ Пушкӑртра. Ҫавӑнпа та пирӗн йӑхташӑмӑрсене хисеплеҫҫӗ кунта. Пелепей чӑвашӗсем хӑйсен йӑли-йӗркине, юрри-ташшине упраса хӑварассишӗн ҫунса тӑраҫҫӗ. Ача-пӑча та авалхи йӑласене хаваспах ӑса хывать. Кивӗ Сименкке ялӗнчен килсе ҫитнӗ Янрав фольклор ушкӑнӗн ачисем Хӑйсем шӑрантаракан юрӑсене, шӳтсене аслашшӗ-асламӑшӗсенчен ҫырса илнӗ. Елена Григорьева вӗрентекен ертсе пынипе ачасем тӑван халӑхӗн пултарулӑхне упрама, аталантарма вӗренсе пыраҫҫӗ. Пулӑшар, эх, кума кулине, каяр-ха кума нимене. Ну, Янрав ушкӑн пирӗн аванах ӗҫлет-ха ӗнтӗ, ӗҫлеме килнӗренпе ҫак яла хӗрарӑм шӑпи тӗрлӗ пулать. Тӗрлӗ тесе ҫак яла качча тухнӑ ӗнтӗ, ҫавӑнпа ӗҫлеме пуҫларӑм. Ачисемпе мӗн килнӗ ҫултанпа ҫавӑн пек ман хасӑр кусен уже тӑваттӑмӗш кӑларӑм. Килеҫҫӗ пурте пӗчӗкрен вӗрентетпӗр те кӑларса ларатпӑр. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Ну, хамӑр репертуарта нумайрах атте-аннесен юрӑсене, асатте-аннесен юрӑсене кӗртме ачасене тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Вырӑнти юрӑсене ачасен халӗ ниме кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем кӗписене те ҫӗленӗ, кукамӑшсен, асламӑшсен хӑйсен тӗртсе хӑйсен ҫӗлесе хӑйсен аллипе тунӑ япаласен унта мӗнле каламалла ачасене ӗлӗкхи пурнӑҫа ӑнланма чӑваш халӑх пултарулӑхне те ҫывӑхрах ӑнланма пулӑшать тесе шутлатӑп. Хам вӗреннӗ те музыка учительне вӗреннӗ. Ачасене тӑрӑшатӑп чӑваш халӑх юррин пӗтӗм тарӑн шухӑшне вӗсене ӑнлантарса пама. Малтан пуҫласа килекен ачасем пӗчӗкренех вӗсен нумайрах килӗшмеҫҫӗ, вӗсене эстрада юрӑсем ыйтма ыйтаҫҫӗ. Ну, ҫав пӗр икӗ уйӑх хушшинче пӗр ачасемпе пӗтӗмпех кӑмӑлӗсем ҫаврӑнса ҫитеҫҫӗ чӑваш халӑх юрӑсене чунтан-вартан юрлатпӑр. Эсир халь куртӑр ӗнтӗ вӗсем хӑйсем пуҫтараҫҫӗ ҫак такмаксене, ҫак тӗрлӗ Йӑла юррисене. Йӑла юррисене, тӗрлӗ кулӑшла сӑвӑсене вӗсен мӗнпурӗ хӑйсен асламӑш, аслашшӗсен вӗренсе юлнӑ. Эпӗ шутлатӑп, мӗнле ачасен юрлама-ташлама ӑста пулсассӑн ытти ҫӗрте те вӗсен тӗрлӗ Тӗрлӗ кружоксене ытти ҫӗрте те ҫӳреҫҫӗ. Ытти предметпа та ӗлкӗрсе пулаҫҫӗ вӗсене. Юрласси, ташласси пӗрре те чарса тӑмасть вӗренӳре. Пулӑшать тесе шутлатӑп. Мӗн тери ырӑ ӗҫ туса пыратӑр эсир, Елена Николаевна. Тавтапуҫ сире чӗререн. Мӗншӗн тесессӗн тӗрӗсех калаҫҫӗ. Ачасем пирӗн пуласлӑх. Вӗсене мӗн ачаранах халӑх юрри-ташшине, йӑли-йӗркине вӗрентсе пырсассӑн пирӗн халӑх пурӑнать-ха. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр ҫак сӑмахсене эпир тивӗҫ тӑрасчӗ. Ҫавӑнпа Ҫак сӑмахсене пурнӑҫа кӗртесчӗ. Хамӑр ачасене те хамӑрӑн юратнӑ халӑхӑн юрри-ташшине, йӑли-йӗркине, чи иксӗлми пуянлӑхне вӗрентсе хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ырӑ ӗҫе пурнӑҫа кӗртме пӗрле тӑрӑшар, туссем. Хамӑр чӑваш пулнине манар мар. Юрра-ташша хапӑл пулар, ачасене те халӑх пултарулӑхне юратма вӗрентер. Ҫитес ҫула тӗллев палӑртса хутӑмӑр та ӗнтӗ. Халӗ ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе лӑпкӑ шухӑш-туйӑмпа уяв кӗрекине васкама та вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире, туссем! Ҫитес 2015 ҫулта тӗл пуличчен!